Krama Banjar Sawangan Desa Adat Peminge Kuta Selatan ngamargiang karya Atma Wedana mamukur miwah mapendes. Bupati Badung nyokong karya punika, malarapan antuk wantuan dana upakara 600 yuta rupiah sane kasuksrahang olih Kepala Dinas Kebudayaan Kabupaten Badung, Ida Bagus Anom Basma, majeng prawartaka karya Desa Adat Peminge. Rahina sadurung puncak karya Atma Wedana, mukur miwah mapendes Desa Adat Peminge, nemonin Buda Umanis Wuku Julungwangi, Kepala Dinas Kebudayaan Kabupaten Badung Ida Bagus Anom Basma, ngrauhin pamidabdab karya punika. Manut sambrama wecana Anom Basma, karya sane kamargiang sinarengan puniki pinaka cihna pasikian manah krama desa adat, saha nginggilang rasa sagilik saguluk. Pamargin puniki taler pinaka karumaketan manyama braya ring wewidangan banjar sampun mamargi becik. Kapungkur, dane mapangapti, karya sakadi puniki prasida setata rajeg antuk ngamanggihang persatuan miwah kesatuan krama desa adat. Sajeroning prabea pamargin upacara yadnya, masumber saking urunan krama antuk nabdabin unteng utama pamargin karya inucap. Yadnya pinaka swadarma sane kalaksanayang saking para pratisentana. Yadnya sane dahat mautama, pinaka yadnya sane kamargiang manutin kawentenan soang-soang, saha kadasarin antuk rasa manah suci nirmala, mangda sida ngamanggihin yadnya sadwika. Pasikian Ida danen titiang sareng sami, niki iraga sampun sareng-sareng sapuniki panyamabrayan iraga niki pakilitan iraga ring bebanjaran, wekas ring Peminge ring Sawangan puniki becik iraga. Yadiastun biaya sakadi wau napi wastane gotong royong sapunika. Ageng alit karya punika yen atur uning titiang sakadi sifat-sifat yadnya atur titiang. Yadiastun iraga alit karya sakewanten kayun ning nirmala, lascarya iraga ngaturin karya. Nak ngulan kewajiban kita. Niki napi malih iraga muput anak lingsir. Ngulan kewajiban pratisentana. Niki wantah karya sane mautama, wantah sane wasta sakadi wau atur titiang sadwika. Pinaka sokongan pamargin yadnya ring Banjar Sawangan, Desa Adat Banjar Peminge, Bupati Badung kaangganin Kepala Dinas Kebudayaan Kabupaten Badung nyuksrahang wantuan 600 juta rupiah majeng prawartaka karya. Kaaptiang wantuan punika prasida nesang tetegenan krama antuk ngamargiang karya. 600 juta rupiah punika. Boya ja niki bantuan niki muputan punika meringankan. Sakadi atur titiang wau, niki wantah iraga gotong royong. Saking krama wenten, saking sane madue sawa wenten, saking mungkin sane tios-tiosan, saking pemerintah jagat Badung taler wenten punika. Pamidabdab karya Atma Wedana mamukur miwah mapendes sane mangkin pinaka karya kapertama sane kamargiang ring Banjar Sawangan, Desa Adat Peminge. Indra Wijaya.